Pehnak he a thupui ngai. Khristian nunah i na pui le voi tam ngai he mi pehnak thawn pehpar in mi tampui tu cohlang har ngai de maw? I le he mi pehnak thawn pehpar in ṭhen a ṭhen khat maw, ṭhen a ṭhen khat thu thawn pehpar in hmasa ber rel ngai sing kho. He mi ṭhen a ṭhen khat thawn pehnak thu kin pan fangin ṭhen a ṭhen khat Khristian hrangah tu he mi in seh sawm seh khat maw? Ṭhen a ṭhen khat. He mi he pe lo thei lo, hampan lo thei lo hnak pakhat. Zeiman ti fang Khristian kin in hmuahhmuah Bible a sangtu mi te hmuahhmuah he seh sawm seh khat thawn khan thil hna um lo. Cumi he kin lingkul ngai hna. Voi tampui ah he mi thawn pehpar in rel fang pawlpui sungah zirh dunnak hlawm ngai. He a pawl kom salon tu zirh dun ni maw ling lo. Zeiman he mi thu zirh le kho pastor pa he mi nek rel se lei. Ai, ai, kin pastor pa tu, kin pastor nu tu, amah ngah tu lala kin zirh i bang, amah ngah tu lo lau zeiman kin zirh i bang ti lo le. Voi tampui ah he mi he kinmah Pathian na perte ngah tu ruat in pehnak i lo. Kinmah Pathian na pertu te co tu ruat ta zirh dunnak lo, cuk dunnak i lo. A ngaingai tu Lai Thianghlim sungah kin zirh i manin he mi he zirh duhnak. Pastor tampui tu ai i sawi le mawi, amah daih mani mang tin kin pawlpui a khai. Kai tu pastor i per pah. Thuruat, thuruat le kum khat kum hnih duk pah he mi thu zirh. Cefangin mi tampui ti. Ai, siahrang mung tu, amah paisa ngah hnak tu, amah lakha ngah hnak tu, ṭuat a rel yang sia le khuathang kum he za kin pawlpui ah pastor per kho zei khai kin rel awk lo pui ani tu a ngah nuam mani. Keimah ngah nuam mani bul lo. In a pui le, cemi pawlpui sungah pastor i per in pah ti pan le, keimah leng lo siahlawh nei sawn te pawl khai peknak lam pe le nasa ngai in zir, zir, zir cuk le. Tunia tun caan ah kin pawlpui kin khangso ro tunia tiang ah. Ṭawngphila pawlpui he kum 2000 hnuan lamah kin sik fangin, 2000 hlan le 2000 hnuah kin sik fangin ro ngai kin dam. Zeimani? A hlan ah kin khangso na pui rel tlak lo niu. A pawlpui hlun ngai na pui zei khai rel tlak lo mi thawn sik fangin. I na pui le cem hi hnuah lamah mipui te khai. Kin mipui te pawl ni siar in bazar kai, zan le kho tun bang i le kho, mi von lai, pakap te zei te, maw nan nan te, cemi te thang a bazar zor tu, cemi rori na per te. Cemani cete pawl in amah te hlawhnak sawn Pathian pe leh tu te hnak ruat ban lo. Kin sinak bang, kin hlawhnak bang. Na pui pehnak lam thawn zir dun, cuk dun fangin zei cang i. Fang 10 ngah le kho fang khat tu Pathian ei ti dah vurvo. Dah vurvo ve bang pa in zei cang ve i. Hmuifu tampui co ve. Caknak hmuifu kin pe ve. A dangdang hmuifu Pathian kin pe ve. Cemanin he mi thu phangai kin ruat le sing he Bible in kin relnak i manin cuk dun tengteng. Khristian nunah a kha ngai na pui le cuk dun kul. Kawl ten zei ti, tipim phiong te ya khet ti maw? Saga phiong cha ya khet. Cemanin heng te, a rek a pe siang lo te rang tu. Ai, tun tum siapa cu cuknak te non zei khai lo lo vang ti tu. Na pui le rau hlam i tin, rau hlam nun in lang thiam tu te ca ayo kin ca hmuifu khu. Dawngkham pui kin hon sai lo in ti ang tu. Ka tu bang ni lo. Cemanin tun nian tun ca. Khet seh sawm seh khat ṭhen a ṭhen khat thu thawn pehpar in cuk dunnak he. Ning rawn khai ning ma thu. Ning ang in khai ning ma thu. Ca ningmah le Pathian lakah, kinmah le Pathian lakah i man, dede khai rel zian zo tui sing le. Pawlpui song tel song ei, mipui te ei, mi sawitu le mi relsiatu lau manin zirh dun duh lo ti lo, zirh dun am am tu. Hemi fiang ngai zirh dun de lo manin kum tampui ah pawlpui sungah kin zo tu hmuifu co lo. Cuman Bible Lai Thianghlim sungah tu fiang ngai a rel mun tu a dang tengah tu kin rel na pui le a fiang ber kin rel mun tu Malakhi 3:6 in 12 siar le sing kho. Cutengah Bible a fiang ngai um. Bible tu tan ngon siar a sing. Dema te fang Bible tung sungah dah sa theu le le, Bible siar lo dema he pehnak he thudon thu i lo in ti he Lai Thianghlim sungah fiang nang, fiang ngai um manin Zanet Bible le kin nei lo man Falam Bible siar ang kho. Malakhi he ling aw sing maw? Pakhat pa Bible thiam, Bible ling ze le. Hawsi ti ca thukam thar lam a si te ni te. Hawsi tu thukam thar lam lo maw? Malakhi ti hnak tu Mathai hlan lio ah maw, hnuta ber ah, thuphuan hnuta ber ah, thukam hlun hnuta ber ah. Te mah hete Malakhi 3:6 in siar fangin zei hmu sing. Bawipa in, keimah hi Bawipa cu ka si, a thleng aw dah lomi ka si. Curuangah nannih Jakob tesinfa pawl cu nan cimit hrih lo a si. Nanmah hlan ih nan pupa pawl vek thotho in nannih khal ka dan pekmi pawl ihsin nan pial ih zianghman nan tuah, zianghman nan thlun lo a si. Keimah lam hoi kir uhla nan lam ka hoi kir ve ding. Maw, zan khat ah ka rel zo hang. Pathian pan le si ko, Pathian kin pan ve tu. I lam ah hoi kir tu lai i ning hnenah hoi ve tu ing te. Asinain nannih cu na hnen ih ka ra kir sal dingah ziang so kan tuah ding tiah nan sut. Kei khal in ka lo sut ve ding pei maw? Mi pakhat in Pathian ta fir hi a dik nan ti maw? A dik lo ti cu zapi theih a si. Asinain nannih cu nan fir thotho a ti. Ziangtin so kan lo fir tiah nan sut hrih? Tin rui sing Pathian ei thil. Pathian ti, ṭhenhra ṭhenkhat le thawhlawm nan pek lo tikah nan fir a si. Seh sawm seh khat le a hlu pe lo he Pathian hmai a ru ko. Maw? Minung hmai tu ru ko lo bang, kinmah sinak yang, kinmah hlawhnak yang ti. Ina pui le Pathian in tu zei ti i Lai Thianghlim ah maw? Ṭhenhra ṭhenkhat le thawhlawm nan pek lo tikah nan fir a si. Nan zate parah siatcamnak a thleng. Ziangahtile nan miphunpi in ka ta in fir ruangah a si ti. Zeitluk lau pawl i nan miphunpi in ka ro maw? Nangmah le keimah ki vek sian in Pathian hnenah, Pathian pe hnak a hlu khai pe siang lo, seh sawm seh khat khai pe siang lo fangin i thil rui si te. Cemanin zei ti, biakinn ah nan ṭhenhra ṭhenkhat cu kim tein rak keng uhla rawl tampi a um ding. I hniksak hnik uh. Vancung sangka pawl ka ong ding ih nan hrangah thil ṭha a phunphun ka run buk ding. Nan lo rawl pawl cu cikkhar bawk in an siatsuah lo ding ih nan sabit hri parah sabit rah a bawr in a rah ding. Cuticun miphun hmuahhmuah in malsawm dong, mi lungawi tiah an lo ti ding. Ziangahtile nan ram cu ram ṭha le ram nuam a si ding. Maw? Pathian hnenah seh sawm seh khat le a hlu hman niu in pe le sing khaw, miphun hmuahhmuah zei ti, malsawm dong, hmuifu cotu, cen mi angte, maw, mi lungawite. Cun hemi seh sawm seh khat a hlu te pe ti hnak he, pastor te amah te deih manin, amah te co nuam manin rel hnak hi lo ti he, lingki kul in. Pathian in pe tui keimah ai ti, cemanin Pathian amah ai he, amah hnen pe le ti he, kin per vo i, cemanin he, seh sawm seh khat petu he Bible ah Lai Thianghlim a ken cup hnak hrimhrim. A dang ah, kontiang petu, kontiang te tu a caan ah thleng fang rel a si ko. Cemanin he zeifang, zeica petu i sing, kin Pathian farah manin i lo le khaw, kin pe cop ringin Pathian na pe ring. Cetin ruat thei sing maw? Zeiman nei, zeikhai nei lo manin pe kul sing ti he thuzawtnak mi tampi um de. Kin Pathian cu farah lo pui. Zei pe, kin pe cop a nung lo pui. Mi hrekkhat in thuzawtnak le. I, mani, Pathian zeikhai sam lo na pui le, puithiam na pernak maw, puithiam na ṭuannak, Kolose 30 ah zei ti. Nan lo ihsin a suakmi rawl le thingrah sungin ṭhenhra ṭhenkhat cu Bawipa ih ta a si ti. Ning na pernak zongza songai maw? Ning lo suaknak thingrah thingthei te. Tutu lo vai tu kin lo ma zei ning na pernak songai i lo im. Ni siar ning na pernak songai ṭhenhra ṭhenkhat tu Pathian in keimah ai ti. Dan Peksalnak 22:17 sungah nan umnak hmun khua, khuasung paoh ah nan ṭhenhra ṭhenkhat pekmi rawl, sabitti le olive siti pawl cu nan ei lo pei. Bawipa hnen nan pekmi hmuahhmuah nan caw le nan tuu pawl ih fatir, Bawipa hnen ih nan thukamnak laksawng, lungtho te pekmi thawinak le thawinak dangdang pawl khal nan ei lo pei. Pathian hnen pe hnak he ningmah ei duh hnak i lo ti. Ai tu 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 ei sui mi tuah, he tengah tu rel cang. Malakhi sungah ṭhenhra ṭhenkhat le thawhlawm nan pek lo tikah nan fir ti. Cun biakinn ah ṭhenhra ṭhenkhat cu kim tein rak keng uhla rawl tampi a um ding. Cemanin hete hmuahhmuah seh sawm seh khat in hnak kinmah duai dei a hmang tu hnak i lo. Vei tampi a tunia tun caan ah mah theih dei hmang ne. Tawrel tu kin nuam nuam tawrel. Na pui le he bang te hei tu lo tinak he muisin cemanin he ṭhenhra ṭhenkhat seh sawm seh khat he ai sun hnen pe tu. Mi hrekkhat in tu pastor hnen pe. Mi hrekkhat tu evangelist pa hnenah pe. Cemi hnenah pe tu hnak i lo. Kon a pe tu i, biakinn ah nan ṭhenhra ṭhenkhat cu kimten rak keng uh. Biakinn ah keng duh hnak. Mi tampi tunia tel caan ah, mi tampi zawn te siapa, ṭhenhra ṭhenkhat tu, pastor te ning pe min ma poi lo aw, poi biakinn ah koi tui. Evan te pe poi aw, poi biakinn ah koi tui. Cutin si ko. Kin hnenah ṭhenhra ṭhenkhat kin ko te. Koi mai ti kai tu. Bible in kin cuk hnak ah, biakinn ah keng duh hnak i. Vei tampi ah evan hrekkhat le pastor hrekkhat tu mah te hnen keng le lang lio. Pathian dinhmun lang lio hang tu. Kin Pathian lo pui. I lo i. Pathian aw si. Pastor Pathian aw. Pathian lam lam hlah. Pathian in keimah ai ti. Ana pui a hmang hun tu zong tu dang maw? Pathian in he kin paisa hmang lo a hmang hun tu zong tu dang. Na pui kin te pe tu mun tu Pathian hnen. Pathian hnen tu kon ai biakinn hmun ah. Ceman biakinn hmun ah pe tu hnak a si, ti a si. Ceman in, ṭhenhra ṭhenkhat kin pe, thawn pe pa in, sim fiang dan, maw fiang ruai dan, a phunphun a phui, kin ling khul hnak thu tlawm niu si nga sing kho. Mi tuai thu zawn hnak te Pathian fara zeimanin, zeimanin ti thawn. Zeimanin vang hemi thawn pe par in, fian dun, fian ruai dun hnak. Pakhatnak ah, kin Pathian he zeizongza bawntu, hmuifu hmuahhmuah petu, zei hmuahhmuah neitu Pathian i timi he a biatu tein fiang ngai in kin ling thil hnak tu Pathian he pe leh kul. Zeiman ti Pathian he zongza kin ngah hnak te, kin cang hnak te, kin thahat hnak te, kin bawn thil hnak te maw Pathian zeizongza bawntu, zeizongza hmuifu petu, zei hmuahhmuah neitu Pathian he kawi hnak. Cun zan hmasa ber Pathian ti hnak zei bang i, kin Pathian he zei bang i ti kin rel ah he man hnak. Maw Pathian he zei bang i ti he kin ling kul ngai hnak. A pahnihnak ah, sangtute harsanak tuak fangin, kin siang lo. Ceman hmuifu tampui. Kin ngah thiamnak, fimthiamnak te, thil ti thilnak te, miliannak te, hlawhtlingnak te, hmuahhmuah. Cete hmuah he a langnak thiam ah co thil duhnak. Aw, nai per thil le Pathian ei hmuifu i. Maw? Aw, na per tu i ngah he Pathian hmuifu i. Aw, hemi fim le thiamnak i nei he Pathian hmuifu mai ti, ling in Pathian ei ti he, ling ah Pathian le duhnak in. Seh sawm seh khat he pe kul hnak. Pathumnak ah, ni siar kin nun tu khuasaknak ah, Pathian hmuifu pe hnak te hmuang in, kin a ram kalzainak hrangah tu seh, a hming thang hnak ah tu seh, harsat tuartu te pawl hnenah tu seh, na per kul hnak te, per thil hnak. Maw? He ram, ṭhenhra ṭhenkhat ngah, cemi he a hmang leh duh dan nak ciang te hrangah, kul hnak manin seh sawm seh khat he, pe dun, pe kul. Cun, Pathian na pertu pastor te, Bible ah tu puithiam tin ko maw? Bible sungah tu, kin Bible sungah tu pastor tu hnak tu, tun hnuah lam ei hmang hnak pon kam. Mi hrekkhat ah cu father tin ko, hrekkhat ah cu bishop tin ko, hrekkhat ah cu elder tin ko. Ina pui le kin tu tun san ah cu a tlangpui in pastor tin ding. I le he pastor te in song sang ah ei le in ding tu i tu seh, dikpon silfen hrang ah tu seh, thinhar zai ah ruat kul tu lo in Pathian na per thil hnak tu le cun pawlpui kong hoi dun hnak ah hluang neu feh thil hnak tu in hmang thil tu hnak seh sawm seh khat a pe kul, pe tuk hnak, in pe kul hnak he, hete he Bible lai sungah kin hmuh hnak te i. Cun miphun dang le hnam dang te kha in ṭhen a ṭhen khat lek i lo in, ṭhen seh sawm seh li tiang seh nga tiang petu khai um la, um hmang i tunia tun caan ah. Kin te ṭhen a ṭhen khat niu lek pe he siang lo. Ina pui le mi te tu ṭhen a ṭhen thum, ṭhen li, ṭhen nga a petu tam ngai um zo hang. Cemi he ling thiam kin kul a hlei cein, kin Laimi sungah kin Tidim unau te a rel den hna. Tun lam zong ling lo in, kin na hlan he lan kum 10 dung lai tu. Kin Laimi lakah Tidim te khangso ber ti de. Sipuai a khai khangso, fimthiamnak a khangso. Zeimani, amah te thuthup ve khat relnak la phei i sangah, to ve le, rel tlang kai pastor lam i ling tlang lo rel rel. Kin te Pathian hmuifu kin dong hnak he, ṭhen a ṭhen thum, ṭhen li kin pe mani ti. Cimi zuah bang Allah mi te tu cati hang in ti ruat. Kin tu ṭhen hra ṭhen khat niu ring pe siang lo. Kon ti ni te tu ṭhen hra ṭhen thum ṭhen li pe hang ti thinlung ah i hla za vun. Ceman Kalita han hiang hiang zong ngai um te, Tidim te kin sik fangin, cebang lai fangin tun lam zong he mui si le a dangdang hmang tam zeman ciang te bawl zong tu ṭum sungnak tampui um le pui le a na pernak muahmuah ah Pathian ki a cia, ṭhen hra ṭhen thum ṭhen li pe cia. Sipuai khai per le hlawhtling. Cak cang ce maw? Si khan lam feh kul lo. Cun fimthiamnak lam ah khai mi bum ah hlei. Cemi pa thinlung um zei thinlung um. Aw, mi te ṭhen hra ṭhen li ṭhen nga pe tete. In tlung fangin i nu zawn, i nu rel. Nu ai kin khai kin sang he. Pathian hmai ṭhen hra ṭhen li pe a sin. Te. Ani khai bai khat pa i lungkim pui vut. Iye, iye. 2006 in pa ṭhen hra ṭhen hnih pe in khaw tu nia tun caan ah Pathian in tu kin penak paisa kin tham thil ni maw te. Kin tham zo lo ah ṭhen hra ṭhen khat kin penak dan hlei fuan nei a vang lai. Tun ṭhen hra ṭhen thum pe tu ruat lai. Tun lai. I rel lo nak tu mi te ṭhen hra ṭhen khat pe tu siang lo lakin kin ṭhen hra ṭhen hnih kin penak rei ngai hang kum hra bum hang. Cemi laksawng ah Pathian muivu kin pe am am. Ai caan kul Pathian muivu kin pe. Cemain thil ti hna kha sum le pai muivu le ki lo. Ni le ni dang nana i nu khai a tlang a fe nu lai tu le tu nu thei ngai ka khai i cak lo thei ngai. Na pui le kin nu hong kin cak ngai. Vai tampui a ṭhen hra ṭhen khat kin pe siang lo ma zei kin cang i. Pe siang lo tu te sia Lan Thuan kin Zanit pastor om ma Zanit tu Lan Thuan, Reverend Lan Thuan. A nung lai fang reng. Ṭhen hra ṭhen khat a pu ring he Pathian in cawhnak tuak thei ti aw. Kin insang kin har zeman ṭhen hra ṭhen khat kong sung ai Pathian cam khat a pu ria in ti le rul thil rul ben lo, rul ben lo in kin liam i ti. Ceman Pathian ei hrimhrim he a pu khai pu tu lo. Pathian ei pe lio le sim Pathian in amah na amah kin khan i ti. Ceman tu nia tun caan ah ṭhen hra ṭhen khat pe he siang lo um hlah. Siang ngai in Pathian a i ti dingin pe nga si. Pe le si ko Pathian muivu phun dang in ning pe tu. Tu nia tun caan ah ur leng lo te in sungsang te. He lam ah ngol ling lo. Imo kin pawlpui lam ah khe kin hiang cing kim ah kin sik fang. A ur thei ngai si khan a si um thon cat lo ve te ṭhen hra ṭhen khat pe siang lo te. Man niu rel in. Zeiman. Pathian in a siang lo man in. A pe a lang thil nak tu sibawi pa hnenah maw, khe te nga maw, Pathian he phunphun a lang leh thotho. Amah te khai lawk cuang lo. Pathian he pe lio si lai, Pathian in a tam ngai muivu pe. Cun tu nia tun caan ah, u le nau te, hemi ṭhen hra ṭhen khat pe tu niu he siang lo nga sing, zeiman fang ṭhen hra ṭhen thum ṭhen li pe tu, hemi thuthup neitu te, ti ding unau pui te. Aw, kin Laimi te lakah, Laimi lakah tu nia tin. Hetin overall in kin sik pah khang so zar. Kawlram bawi tian a thleng masa te kha amah Tidim unau te lo le. Kin Falam te, naingan daw level bawi thleng min pam. Ceman cemam te he, Pathian muivu pakhat i. Ceman in Laibu song min thang ngan hnak tu. Tumtah lai fehpi mi nunnak tin Reverend Run Cung Mang khai ngan, Lai pon lennak Purpose Driven Life ngai tu Reverend Rick Warren. A laibu a siartu te nuan ling tu i si. A laibu siar fangin thupui hnak zeidang mu cuang lo i. Thupui cang lo i, kin zaran lai ngan thawn bang pa i. I na pui le hemi lai he zeiman in he tluk lawmam awng mi nih zeiman best selling maw zuar khawng ram lai bu a cang i. Ai caan ngai. 2010, kum 8 kum 10 dung lai fangin best selling ah na 16 tan maw? Uyi 16 tan suak awng i. January pe thak ka ling le la hang, zong le la hang. 16 tan nga fangin Allah cemi cauk khat ai dollar fang ran tuat in ra tan 160 fang maw? Dollar tan 160 ma. Ceman best selling cauk hemi he ai caan ngai kon ti bangin ni ti le Reverend Doctor Stephen Hekeu in Siangbawi pan zei kin rel i Reverend Rick Warren in a lai ngannak he Purpose Driven Life a ngahnak hmuahhmuah sephu kuphu Pathian pe i ti. Sephu kuphu maw? Ṭhen hra ṭhen kua pe i ti. Ṭhen hra ṭhen khat le a man co i ti. Cuvang Pathian in laibu he hmual nei ruai le mi hmuahhmuah lungthin lung a suak le kin Kawl pawl in khai le, Falam pawl in khai le, Kachin pawl in khai le, Kawlram sungah maw phun dangdang in letnak tam ngai tu. I ti nawn hang tu. Hemi purpose driven life he sik fangin zei thupui ze tlang ce hnak um cuang lo. Ina pui Pathian in rauh ngai a hmangnak he ṭhenhra ṭhenkua tian Pathian pe i ti he ning si. Cemanin Pathian he lawm a hmang ngai ti cu Pathian thangṭhat ngai. Aw, mi te tu ṭhenhra ṭhenkhat thu a kin buai te to lai, ṭhenhra ṭhenkua ring pe ben tu ring um. Unau Tidim te ṭhenhra ṭhenli ṭhennga rel fang ring ai caan hang ṭhenhra ṭhenkua rori pe te tiah. Cun Pathian hnenah pe siang bangin Pathian in khai puifu pe cia. Tun tiang cu ca he tun san lamai laibu lakah Rick Warren laibu he best selling maw, a kawng sung, a miah sung, zuarnak cabu ah cang i ti he hmu thil si. Ceh he zeimani ṭhenhra ṭhenkua tian pe mani. Cemanin dunia mi tampui in tetin pe thil ve kho nang le kai tang zeimanin ṭhenhra ṭhenkhat pe tu siang lo i sin. Siang lo um le sin ko maw? Hemi Pathian in ṭhenhra ṭhenkhat lek in ngen i keimah a i ti maw? Pathian amah a i. Ceman phaniu ruat le sin kho, kin siang lo hnak ṭhenhra ṭhenkhat in pe siang lo sin maw? Mi tuah Rick Warren nang ṭhenhra ṭhenkua sawn e. Na siang lo hnak ṭhenhra ṭhenkhat le nang man to tu lei, cule kho ṭhenhra ṭhenkua kei man lo ti sa lei. Kin kap men ma hang na tu e. I lo im. Cemanin Pathian hnenah pe tu tinak he kin kul manin i lo in Pathian in keimah a i ti a tinak he kin in pe tu hnak thupui ngai. Cemanin Pathian mi hman tampui a nun thuthuk te kin sik fangin Pathian ei hmangnak mi te nunnak te in sik fangin zeimani ṭhenhra ṭhenkhat he Pathian hnenah hman niu pe sio mani. Ṭhenhra ṭhenkhat hman niu pe ring Pathian in hmuifu pe. Ṭhenhra ṭhen tampui pe am am ben tu Pathian in hmuifu pe lo zeitin um tu am am in. Kin fate ringa sik tui lei. Kin man cawm cawk niu maw? Muk niu pe cawk. Fa niu na muk niu pe le cuk lo ti. Siang lo te tu he kin fa tu ti tui sin maw? Hi lo in. Ai na pa pa pe na le ai fa pa in kul fa nu in kul ti a si. Pathian in kin pe bang. Pathian in kin pe sa le man lo. Fa niu kin pe fangin, muk kin pe fangin, a muk ai sa no man kin lo pui. Hi lo in. Ai sum, na fa hnenah na muk na pe hna, nangmah na fa hnenah muk cen ai sum i si. Um hna ai nangmah lei lei hna ai thil dang si. Ina pui na fa in na vum ah zeitluk in siang hnak nei le ti le sa ni lo si maw. Cuang bang Pathian in kin paisa pe hnak a nung i lo i. Ina pui le Pathian in zeitluk in siang i sing ti he thupi ngai maw? Cuman in nau le naute, miphun dang te bangin kin ten Pathian hnenah siang ngai nei kul sing. Nu pum sung in suak fang in sing tui le zei king i sing. Lawng fang khe ka suak i. Ai su khai nu pum sung in suak fang in, thilri nei sa in kawl ai su lo. Ai su khai thilri keng sam lo, mi fimnak khai zei khai nei hlah sin. Kin thiamnak tu zei kap lek thiam. Nu pum sung in suak fang original kin thiamnak tu kap lek. Ina pui le a phunphun thiam, tlik le puan hnik puan silfen te khai thiam zian zo. Fimthiamnak te khai kin sang a phunphun camanin tun kin dinhmun sik tui lai. Hetian nei kin conak he kon nei ngai si. Pathian he nei lo tu kon ai. I lo in Pathian min thangphat am tu seh. Amen. Pathian kin sawm i camanin Pathian ai ṭhenhra ṭhenkua kin ngen lo i. Maw? Ṭhenhra ṭhen sarih khai kin ngen lo i, ṭhenhra ṭhen khat niu kin ngen i. Cemanin he ṭhenhra ṭhen khat niu he thinlung taktak in ruat in pe. Petu he kin cu ze zo hang i. Kin Laimi Christian kin hna kum za tlun deuh hang. Hemi kin puitling rian zo hang. Hemi ṭhenhra ṭhen khat niu ah hmun tam ngai ah siang lo te um ze ruat fangin lungsia ngai. Pe siang tu hna hi. Cuman Pathian in keimah ai ti he a ti hna he kin petu ṭen hna kin ṭau ani. Tunia tun caan ah he ram ah haksa ngai na per tlang i si. Ning na per tlang nak sungin ṭhenhra ṭhen khat Pathian ai ti hman niu petu tu har ngai ruat tu um tu i si. Pathian ai, Pathian hmuifu pe man tin siang ngai petu um tu i si, kin bang tu lo i. Ina pui le, a siang lo tu te khai siang tu in thinlung ah ruat in petu cu khi Pathian in hmuifu dang ning petu, caknak hmuifu ning pe ai, hlawhtlinnak hmuifu ning pe ai, zeizongza na pe ning sinpinak, sinpinak ning pe ai, ning tumtehnak sinpi lo hnak sinpitu ning pe ai. Um lo le cultu Bible in lei kin ti, i niksak nik uh ti hen maw? Um lo le santu i kin ti hen. San ngam aw sing maw? Cemanin u le naute, Pathian hmaiah hemi Pathian ei keimah ai i ti hnak he Pathian hnenah pe nga sing. Pathian ei he ru hlah sing. Cemi he thupui ngai i. Hemi ṭhenhra ṭhenkhat tu thawn pe in sik fangin, thukham tlunah kin sik fangin. Pakhatnak ah thupe. Petu i a ti hnak thupe. Puithiam Hnaṭuannak 27 sungah, Dan Peksalnak 12 sungah, Sansiarnak 31 sungah, Sansiarnak kuat khatnak maw? Cun zeizongza sungin ṭhenhra ṭhenkhat petu i ti hnak he Semtirnak, Sempalnak sungah 14, cun 28, Dan Peksalnak 14 sungah. Cun hemi ṭhenhra ṭhenkhat he Levi pawl ca i ti, Pathian hnapertute ca i ti he mipum siarnak ah Dan Peksalnak sungah hmu thil a si. Cun Israel tein ṭhenhra ṭhenkhat pe hnak com lio can he Nehemiah a com sawng zei cang i a khua pui cim bang ha. Cemanin Malakhi sungah zei i pe lehtu i thukham hlun sungah a tlangpui thu in ṭhenhra ṭhenkhat thawn pehpar in he hun te ah hmu thil a si. I le khaw thukham thar ah tam ṭhenhra ṭhenkhat he thudon rel bang a cang. Zeiman ti fangin Matthai 23, 23 ah cu seh Luk 11:42 lam sik fangin zei hmu i sing. Puithiam te, cun Farasi te pawl in he ṭhenhra ṭhenkhat pe ing tiang hngalnak mahmah le mah te puarthaunak hmang. Hetikah salon tu Luk 12 sungah, hetikah tel lo, 12 sungah tu zei ti? Songentu pahnih ah Farasi pan kei ṭhenhra ṭhenkhat hmanhman pe ing puarthaunak hngalnak ah. I na pui le hete pawl in ṭhenhra ṭhenkhat pe lo, na pui le Jesuh zei pung i ṭhenhra ṭhenkhat cu nan pek ding hrimhrim a si ti Bible sung um maw? Nan pek ding hrimhrim a si ti le a thu dang tu rel lo hang Jesuh in cem mun ṭhia ah he Matthai le Luk lek ah ṭhenhra ṭhenkhat cu nan pek ding hrimhrim a si ti rel. Cemi hmun ṭhia he rel awknak he thukham thar sung hmu i sing. Cun thukham hlun sungah thawinak, raithawinak thawn zei pe i ti fang, meiur thawinak. Hete pawl he ning ṭhenhra ṭhenkhat sungin hete thawn thawinak petu ti, thlairawl thawinak petu hnak te, pawlkom thawinak te, sualthlah thawinak te, sualnak thawinak te, maw thawinak te fangin, rai Pathian hnenah pe kulnak te pawl he heti bang te ah petu sing te. Cun thukham thar ah farah pawl zemtu hnak in hmang i ṭhenhra ṭhenkhat te he farah te zemtu, cun pawl bawmnak pe. Farah te ti fangin harsa te, nuhmei te tel maw? Farah harsa te, cun nu le pa nei lo te, cete pawl bawmnak ah catiang te he thukham thar sungah in sik fangin hmu thilnak te sing. Cemanin hete in sik fangin ṭhenhra ṭhenkhat petu hnak he Lai Thianghlim sungah a thupui ngai, a thupui zen in cuk hnak i ti he lingthiam tuk thupui ngai i. Cun ṭhenhra ṭhenkhat pek thawn pehpar in dan, zei dan um i ti fangin daih duhsaknak thawn petu, daihsahnak thawn petu. I ṭauan men mai tu petu lo. Cun Korin kuat hnihnak 9:7 anghnak thawn petu. Cun ko nan petu i ti hna, Dan Peksalnak, Thufim sungah le Korin kuat khatnak sung in si fangin ngahnak vum in petu. Maw na ngahnak vum in. Mi hrekkhat tu hemi a zei ti ti fangin hemi thu he zeiman tlar nawn ti fang. Kin neh lamah kin zawt te. Ngahnak vum in ti fang tu i le khaw kin ṭhenhra ṭhenkhat lo suaknak sungin lo ei suaknak in maw in kin tlunnak ei ti maw? Lo suaknak ah tu tang 500 suak. Khia sabapi te, a dang te pawl khia, seiin nga man te ṭuat fang in a tlunnak tu 300, 300 in petu maw 500 in petu. Lai Thianghlim ah tu ngahnak tlun in petu ti ma, 500 vum a petu hna. Tang 500 vum a petu hna. I nei na tlun hna vum petu hna hi la. Tun khai na na per hnak sungin, Hlakhat ah zeizah ngai si, a khemi ten cezah cezah i phiat ti nak mah i lo. Na ngahnak hampui vum in petu na. Cemi te he siang zen a pe fangin he siang ngai in petu. Cemi pe maw siang ngai pe lo ta in lai ti maw? Mi hrekkhat tu cati um. Tun tum a he mi pe nga ngai siang ngai pe lo ta in lai aw ti. Kin pawlpui te i lo lo hmang tu, kin fellowship te amah te nuam nuam hmang tu hla hmang te. Tu ta kin i te sawn pe ta in lai, event pa sawn pe ta in lai, a che teng sawn a mi farah bawmnak hmang ta in lai. I lo. Ṭhen ṭhen khat tu mi farah bawmnak khai hna. Nangmah petu hna lai, cemi tu pawlkom le church lam tein ṭawn lam tu hna. Nangmah na ṭawn tu biakinn na khawm hmun ah petu hna. Zeibang biakinn khai tu si camanin na khawm hmun ah petu hna hrimhrim he Bible sungah pehnak thawn pehpar in dan um hnak te pawl tinak he hmu thil sing. Camanin pakhat kin ruat lala kunak tutun tian kin rel hna tu sumpai thu thawn pehpar in maw? Ṭhenkhat ṭhenkhat kin ti cang le kho kin thinlung a ruat dehnak tu zei sum le saw thawn lo le ruat. I mane sum le saw manin ṭhenkhat ṭhenkhat thu he a rauh ze cuk dun hna um. I le kho ṭhenkhat ṭhenkhat tina he sum saw le ki awm ti fangin sum saw le ki lo. Ṭhenkhat ṭhenkhat tinak he kin tikcu caan khai tel, kin nunnak thawn pehpar khai tel pah. Nikhat ah nazi zeizah nei tam sa sin? Nazi zeizah nei sin? Nazi 24. Nazi 24 ei ṭhenkhat ṭhenkhat tu nai pa zei? Nazi 2 le minit 40. I le kho tu ni a caan ning zawt pang. Pathian hrangah caan sumpai lam in ṭhenkhat ṭhenkhat pe siang khai i thei bang. I le kho cemi lek i lo in na caan nazi 2 le minit 40 Pathian hmangin, Pathian ca hmangin ti tu te ning kut tuk cuk i lo. Ai sumpa sing. Ṭhenkhat ṭhenkhat i kha maw? Sumpai pe ring har manin kin caan pe khai har am am i lo in. Pathian in free ngai caan kin pe na pui le kin caan sungah nazi 2 le minit 40 ni khat ah Pathian ca pe tu tina pai lo kho. Bible Lai Thianghlim siartu, sawngentu cemi kho maw? Midang thawn ah he biakinn pungkhawm tel lai lo kho. Pathian ei a pehnak i kin in sumpai lo lek ring. I le kho kin nunnak in le kin zeizong ah Pathian ei cemanin hemi sungah kin caan zeihmanh pe thil lo i si. Tunia tu caan ah caan tinak he Pathian pehnak pa sum le pai lek i lo maw? Sum le saw lek le ka ṭhenkhat ṭhenkhat ruat de minung ten ceman ṭhenkhat ṭhenkhat pe le pe lo ti he sum le saw teh de. I lo, sum le saw lek a teh duhnak i lo. He kin teh duhnak he kin tik te cu caan te. Kin nunnak cu caan thei, ṭhenkhat ṭhenkhat Pathian a i ti he ling ga sing. Na sum le saw lek he Pathian a dei lo. Na caan pe vennak tik le cu caan, nazi 1 niu peu, nazi 2 niu peu, pe ven lo, 2 le 40 tu reng mah. Mi thleng a pe ring a har ngai maw? Zan khai rel bang ban tu san tu thurel sau te le kho ho si, pe nuam le lo maw? Maw, ho si, a tia ho ra si lun le. Kin tia ho sia te le, ho, ho, ho nga le ho. Kin tha chau le ho chu chom nia nei ve lo ham tu. Maw? I le, thungai tu, Pathian ca na caan he zah niu peng ben lo, peng tu nei lo kin ti nak he. I le kho na caan tam sawn zei mang pa si. Na mangnak te ruat te tu lai. Kawl dan a cu si si to tu ta la. Man nei ngai hmang si. Um men ma. Zawn luai, Falam ei zawn luai. A inn ah inn hmai to sia. Pu Zawn, ziang na tuah? Ka leng men. Ziang na tuah? Ka to men. Maw, ka leng men, ka to men ti. Amah inn hmai ma ro ri. I le, kiti nawn nawn tu, leng men, to men, caan men ma, khi a caan a men ma, a men ma, liam ruai ngawn te. Zeiman Pathian ca pe thim lo si. I lo, i lo, wa lo, men ma, zei khai ruat lo. E ti um khiat lo men ma. Zeiman Pathian ca pe thim lo i si. Sum le pai pe tu thudang rel sin. Maw tu tu Pathian in sum le pai le kin ngen i lo. Tik le cu caan khai kin ngen. Camanin Pathian in kin duh it hmasa manin kin in khai it hnak thawn in leh rul leh a ca pe leh kin pu lo im. Fenu tlangval te kin it dun fangin tun nupui pasal te maw? Kin it dun lai fangin na fenu nu hiangah na tlangval pa thawn um he zeitluk na hiam i? Nupa lai lo maw? Pathian kin itnak amah thawn um tlang zeiman kin hiam lo i. I lo i, ruat le kul sin kho. Cun kin nunnak le Pathian in itnak la ruai le in pe sawn le tuahnak thupui. Amah lawngte porhdunnak, harnutnak, tlawngkhawmnak le ngalnak thinlung thawn pe tu tu i hrimhrim lo kin caan te. A kai tu ni khat ah maw Farisee te bangin zarh khat ah ni khat rong ul be ning maw, ṭhen ṭhen kan hmaan ngai pe be ning tiah tlawngkhawmnak, ngalnak ah ti tu zong i lang. Mi hrekkhat te pu, rong ul in ti, Pathian hmai ah a ti bang caan pe in ti ding ah, mi zei ding ah sing. Ni phun ma, phun phun ngai ah, maw, nawm ngai um tu hna thei thong. Lihing niu ah, hmaan niu um tu hlen hna, cemi thupui ngai. Cemanin Pathian hmai ah ṭhen ṭhen khat kin penak he, sum le pai le ki lo i, kin tik te cu caan te thei i, cemi he thupui ngai. I le kho. Mi tuai tu ṭhen ṭhen khat thawn pehparnak. Tun tu pehnak dangdang maw, pehnak dangdang thu, peknak nun, pehnak nun thawn pehpar an feh a sin kho. Mi tuah kin rel zo tu ṭhen ṭhen khat thu i le tun tu a dangdang pehnak te thawn pehpar in kon tiangin Bible kin cuk i. Sang tu kin nunnak pehnak nun nei tu he thupui ngai zeiman te fangin pehnak ham pun tu tu Pathian i ti zo i sing. Pehnak ham pantu Pathian i, Pathian i Fapa neihsun kin pe, le Pathian siang ngai pe bang ba kin sangtu te khai, kin neihnak te he pe le fangin siang ngai in pe le kin kul. Pathian in kin minung pawl hrangah a sunglawi ber le a it bernak kin pe. Cuma kin khai, Pathian hnenah a sunglawi ber le kin daih bernak, kin it bernak pe le kul. Abraham hnenah zei ti? A it ber ngelngaunak Isaac pe ruai. Abraham in ti sehla, ai, i fapa neihsun niu. I kum tam maw, ngan a pe siang lo ti sehla. Pathian in miphun pui a dah rui tu bang. Zei khai mui fu co hna. I na pui le Pathian in i pe i ngen fang tu ti cu siang ngai in pe lio kho. Pathian in a pe siangnak bang pan langsa pa maw? Pathian in cu thinlung iang a sik maw? Maw, Pathian in thinlung sik maw? Cuman Pathian Jesuh Khrih in kin a nun liam in kin it zo, siang ngai it ngai a kin petu hnenah zeiman pe siang ve lo sin ti he tunzan ah ruat le kul hnak sing. Cuman in sangtu kin nunnak song ur Jesuh Khrih neitu taktak in tu pe lo in um thil hrimhrim tu lo hnak. Zeiman Jesuh in kin it hmasa man. Pathian in kin it hmasa man. Songlam nun ei Jesuh Khrih rauhla ber fangin ang lo in um thil lo. Cumanin kin itnak taktak hrangah zeizongza pe siang, kin ngen lo khai pe siang. Fanu tlangval lai ah. Maw, fanu tlangval daih dun fangin. A daih dun zo te tu ling tu i si, a daih dun lai lo te ling rih lo i thei. Fanu tlangval kin daih dun lai fangin, kin fanu te, kin tlangval te, kin ngen lan khai. Pe siang ngai si maw, in law, in law ti pe si. Daih lo i ti khai pe pah pah i si. Zeiman? Kin itnak man. Itnak te hrang siang ngai, siang ngai pe. Maw, ca Pathian hrangah kin it ngai tu Pathian i ti ling sing le kin ngen lo nak tian pe dun bang pan Pathian hnenah pe tu he thupui ngai. Mi ei su khai khai tu seh Pathian itnak ei ngaihharnak manin auhnak zotu kin manin kin ling fiang le sing kho angnak thawn Pathian hnenah kin neihnak sumsaw kin tik cu caan pha te. Na, ni khat ah ṭhen khat ṭhen khat pe vel lan ring, angnak thawn pe kir le tu tawng ai thupui ngai. Na itnak ca zeizongza pe siang i si. Na nunnak khai pe siang i si. Na fa na itnak ca pe siang i si. Na nupui, na pasal ca pe siang i si. Na nu, na pa ca pe siang i si. Cubang pan, na nu, na pa te cu leivum cam khan in na umpui tu, na tefa te cu leivum cam khan in na umpui tu. Kumkhua, kumkhua te na umpui tu tu, na pa hrangah, na Pathian hrangah zeiman pe siang lo si. Na Pathian hrangah pe le duhnak, itnak thawn in, a ninghiaunak ling in pe le tu he thupui ngai i. Cumanin zeiti, Korin kuat hnihnak 9:7 ah, zozo khal a thinlung a ṭhen cat ngah hnuah pe seh, sirawnak thawn pe hlah seh, ka ṭuanvo a si ti khal in pe hlah seh. Lungawi aipuang te a petu lawng Pathian in a duh a si. Ai susun khai, thinlung khan catnak nei hnuah pe tu seh, sirawnak thawn pe ma seh, i pervo i ti pe ma seh. Cun Ai angnak lungawi ai pong ngai in petu seh, cemi he Pathian daihnak i. Cuman thil kin penak, he biakinn he lu kin penak te khai maw? Ṭhen ṭhen khat lu mai, tu te tu a dang penak i sawm. Biakinn sungah lu kin penak te khai angnak thinlung thawn petu. Thil lu tinak he min lu tu ti manin pe duh hnak cuang lo. Zo ngah hnak sungin Pathian ning iaunak in lingfiang ngah manin thinlung sungah um ben nawn lo a cia. Pehiamnak thinlung suak a cia. Cemi pehiamnak thinlung thawn pe duh hnak. Na pe nuam a ai cemi pe ngah. Pe lo tang lei ti sir le duh hnak khai lo. Na pe nuam nuam maw? Cetin ba tiu, cetin ti tu tu khai lo. Mi hrekkhat te tu zeitin um i. Biakinn lamah a hlu maw pe, tu ṭhimnak ah he guitar he mi pakhat pa ning hlu. He guitar tu maw biakinn sung lek tum tu lo khia, inn lam ding vang hmun ah king mai law, siang le kho. Lo le kha keyboard he biakinn sung lek tum tu na kho. Inn sang sung en dang te bang hmang tu na lo kho. Hlu se lei, lang le tu din kul tu ang sing. I lo, pe zo naw lo a ning cecin cen seng kul lo, mi pawlpui ten kul dan ang hmang tu na kho. Mi hrekkhat tu cati lo. Guitar hlu, mic hlu, zeizong zate hlu, cati cati hmang tu do ti tian thu nei nga lo cami dan. Na pe hnuah hnuah tu na pe zo hnuah uma, pervong nei ten amah ten kul dan hmang tu tawrel tu. Kin Laimi te hrekkhat te cu cunin kin pe zo hnuah hnuah maw, a hnual hlun a thu he nei nuam te do te, cati tu hnak hi lo. Camanin, Bawi Jesuh in zeiti, ngah lam hnakin pehnak lamah angnak tam sawn i, tin, Tirhthlah 20:35, Bawi Jesuh in ti i, ti hnak he Lai Thianghlim sungah hmu sin. Matthai, Mark, Luke, John sungah tu ngan lo pui he Tirhthlah sungah Jesuh in pong i, ti hnak ngan hnak hmu i. Camanin ngah lam hnakin pehnak lamah he angnak tam sawn i. Jesuh Khrih i a umtu hmuahhmuah in pehnak nun he nisiar i nunnak thupui ngai i, tin lingin nunpuitu he thupui ngai i. Cetin kin pe fangin i tuah ti ong pa in angnak, lungawinak, lungawi angnak thurelnak thawn in petuhnak. Paul in zeiti i, nan lungawinak hla in Pathian kha thangṭhat uh. Kan Pa Pathian cu Khrih sungin nan thangṭhat ruangah ziang hmuahhmuah nan tuah ah siseh, nan sim ah siseh, Bawi Jesuh hmin in tuah uhla sim uh, ti Kolos bung 3, a lian 3, cik 17 ah rel i. Camanin kin bawnnak zeizongza ah Pathian thangphat kongin Pathian bawnnak umah angnak thurel in Jesuh hming in bawn tuhnak thupui ngai i, angnak thurel in bawn tuh. Camanin zeibang kin bawn in khai Bawipa hnenah angnak thinlung nei in bawn le sing khawm. Kin bawnnak he, aw, Pathian he, mi kin bawn mennak he Pathian he angnak thinlung thawn bawn tuh. Kin uat thil cangnak he angnak thinlung thawn in ti tuh. Cemi he angnak thawn in petuhnak thupui ngai. Sam lai ngan tu kha zeiti? A si, ka hrangah thil ṭha nasa zet a tuah a si, ka lung a awi zia cu. Bawipa in a vumah Sam lai ngan tu vumah a bawnnak, thil pha tam ngai bawnnak vumah a ang dan cia rel i. Maw kin ang Pathian in tunia tun caan ah na nunnak kong ei Pathian in phanhnak te ruat le tulai ang kul ro i. Caman Isaiah in khai zeiti, sikhalsehla kanmah i sualnak ruang hremhma a pu, thil ṭha lo kan tuahnak ruang vuaknak a tong, hremnak a tuarmi cu kan damnak a si, vuak a tuarnak cu kan rundamnak a si, tiah. Hremnak a tuar hna i kin ṭha kin cak hna hi, vit a tuar hna i kin ca tu au hna hi, tin Isaiah in khai, thil a vumai thil bawnnak, Jesuh Khrih ei thil bawnnak he zeitluk thupui Isaiah in Jesuh tuarnak thu a rel cia hna hmu si. Camanin angnak thinlung thawn in kin ca thil pha kin bawnsa tu lo le ki Pathian in kin ca thil hmuah pakhat kha kin bawnsa lo i ti dingin angnak thinlung thawn in a hnenah cat loin ang in thu rel tuhnak he a thupui ngai i. Camanin Pathian hnenah kin pe fang angnak thu rel kong pe nga sing. Kin nisiar kin nunnak ah angnak thu rel tu tam ngai nei sing. Kin ruat de lo mani le ang pha tam ngai um. Maw? Ang pha tam ngai um. Pakhat pa, pastor pa pakhat pa, voikhat tu a biakinn ah thu rel. Thu rel le a thu rel ben fong cia a lak a ngaitu a member pakhat lakah a lungkhim lo ngaitu pakhat um ba. Siapa tu min thu rel nak cia ti khe ti tin lo sawi deuh. Ca siapa tu pastor pa thin nuam lo ngai. Ca tin ca inn tlung le ca fang in a inn tlung ca rong ai tum lai lam ta hang. Chin bawng le ngapi hang liu lek hang maw? Rong ai tu pai le. Te bang ngai tu Bawipa ko ti ang bel ang. Cati lai te bang rong ai tu rong nak sa ngai rong ai tu a um lai te bang en hnem nu koi cha. Tun nia ne he ning na bon dan te cati cati tia. A thil khiang te a lungkhim lo na lo phok te rong ai don fang a. Ca bang tete ti ca thin nuam lo ngai um. Ca fangin Pathian he bang dinhmun ah tu kan din ang hnak thu rel ben nang ti. Ca bang te nupui na nei lo la ang tu ti. Mi soisel thei, mi buma maw hluk thei, maw si thei nu na nei lo he ang tu, a nu he mi maw si thei lo ni ba. Ca man ca thin da. Cian phan a ang tuk hna Pathian he si in ti maw. Zeiman Pathian a kin bawl sa nak te maw maw he thil pha ciang. Kin in cami ang thiam tu e thupui ngai. Caman in ruat le sin phaw Pathian he ang tu tam mai um. He a nia lamai thu panga te sik le sin phaw ang tu kin nun hnak a zei tuk tam i ti ding thil i sin. Pakhatnak a ni siar kin lut tu thli vua, thli thianghlim kin pe. Maw, thli thianghlim kin pe. Na pui le, hemi thli thiang na dut man ah, ke sui, hen second pakhat na dut man ah, thli man caza, thli vua na dut man ah caza ti kin ngen lo. Ur fangin oxygen ding, oxygen hawk kul maw? Zeitluk man hau ri. He lamah ngon ding lo, kin hnen lamah tu oxygen bu khat ah 3000. Maw, oxygen bu khat ah hetia dong he sau he can he can sa, cami a bu khat 3000 a zawng ku. Cami tu nazi 2 ṭhiat dang tham. Cami pakhat 3000 tu ur rau ngai bang tu cami he zan khat ah bu thum bu li mang kul. I le kho tun nia tun can ten na hai ho le kum sang in pa tun nia ten na hai ho tak mong ho tuat tu lei oxygen bu che bang in tuat tu lei bu zei bang bang ni. He oxygen bu lei bu mai kin ur fang in hop tul hnak oxygen bu li caza bo. Caza liu ah maw nai pakhat ah Kawlram paisa in 3000 4000 bo. Tuat sing lei tun nia tun can ten kin hai ho man oxygen hi thiang niu kin hai ho thiang theu man te Pathian kin ngen te sa lei tu kuan chok ma sim. Ai sun kuan chok tu pai sim. Um tu lo maw? Ina pui le Pathian in hai ho tu hnak thli thiang niu kin pe manin Pathian hnenah ang hnak thu rel kin kul tu Pathian min thangṭhat tu seh. Amen. Ele pahnihnak ah lut la la seh. Kin ding tu ti thianghlim niu. He ti thiang. Yi tan bu maw? He bu khat zeizah pa? Fangkhat. Ringgit fangkhat maw? He ringgit fangkhat he. Nikhat ah kin kul hnak tu he lang nga kul maw? Nikhat ah he lang nga kin kul liter 2 le hrek. Pung hma la phi. I le, kin taksa rung pum he li pung tung pung he ti dat thawn um manin hemi thawn kin phih kul ngai. I manin hemi ti kin ding man ah ti ding lek i lo na tak hlun hnak um lai. Ti na mang hnak zongza ca tuah hemi ti bu khat niu fangkhat tuat tui le kum he za ti na mang hnak te tuat le cu le. He ti man maw Pathian i pe le tu tin sui man sui le ngun kin ngen pa maw? Pathian in a laka in ti te kin hmang ruai, kin hmang siang. He te kin pe hnak tu he amah te nen pe a sing. Pathian in kin pe hnak tu dang hiang maw? Ca Pathian in hemi te maw maw a man in tuat le sing lai. Kin Laitlang lam salon tu kin tu ti tu he long thlia thlo mun ei lang men ma maw? Ning he lam tu paisa thawn tei kul thlia thlo lai. Kin tong pila dung sai tu ti pi nga dung pi ha dung ti lei kua chau le kho ti tawk hong tu kin tu. Ti kin nuam thlia thlo maw? Cebang te ca lut fangin ti te he a laka ngah bang rau ria nuam thei ti phau te. Ina pui le hemi te ca tu nia ten na ti hmang man Pathian in piak khat khai kin ngen awng lo kho. Pathian in ti na hmang man, ti na ding man kin ngen awk lo kho. Tuni ah tin na nunnak tu, na cangnak tu, ti he zongza kin pe. He maw kin pe tu kin Pathian in thangphat am tu seh. Cemanin Pathian hnenah angnak thu rel tu pahnihnak si le si kho. Ding tu ti pha ti thianghlim kin pe. Pathumnak tleunak. He zan mei var tleu fak. He mi te ta bil, bil, bil ti maw ni he American heng la lo, American te si lo. He za za mei var ngam lo. Zeimah thawng bil tam ngai kai, kai, kai le. Cemi pe he har ngai. Maw? Kin Kawlram lo atu kin zia ngai lai. Na se li nai ngai, mei ngai kho, zeizah pui bo lo. Tun kin hiam ngai. Solar mei ngah lai maw? Ina pui le he mei man maw maw? Na khat, na khat ah. Bai lo kin bo. Ina pui le tun nia tun chan in Pathian in lei le van minung ca tu in, ai su bang minung ca tu khai tu seh. Sun ah ni tleu kin pe, zan ah hlapui le arsi tleunak kin pe. Cemi tleunak te man ke paisa i pe tui kin ti ong lo. A lak rori free kin pe. He te ning mang man ke, he sun ei tleunak ni, ni tleu ning mang man, zan ei cemi ning mang man ti pia khat khai kin ngen lo. Pathian he tluk kin pe hnak ma, angnak thu rel tu lo ve. Cemanin he angnak hrimhrim ma khai Pathian hnenah i ang i tin thu sel le tu hna a thupi ngai i. Chan palinak ah caan pha kin pe. Aw, tu nia tun caan ah. Tik cu caan pha hmang tu kin pe ziang zo. Kin man lo, man lo, man lo ti nak kong hei. Cemi na hmang nak caan he Pathian na pe hnak pa. Pungkhawm kin ti hnak te, a song en fe man lo in kin ti hnak te, rong ul man lo in kin ti hnak te, cemi na man lo ta khai, man ta khai, caan na hmang siang khiah thlo. Tun tik cu caan ti hnak tu, American thlo tu caan he an lo thil lo. Maw? First shift, second shift, third shift tia hna per. Nu pare khat tang tu tawk tun fang fang men ma maw? Chan na per tin tung na ka chawl le zei khai kon man lo cha. Bible khai sik man la hang, lei khai siar man la hang, ti pa it la la, rong a it la la. Ca zing thau ca tak lu tlan la la. Caan ti nak he, maw? Caan pha a pe nak te he tampui he. Cemi in thawhru na feh kul. Ina pule cemi caan, ni khat ah nazi 24 na nei man in, ni kum khat ah, maw? Ni 365 na nei man, ca te maw, maw man ah. Caan he dah na nei hnak man ah, paisa i pe tu kin ti lo. A laka rori Pathian kin co roi. He mi te ca tu in piak khat khai kin ngen lai lo. Cemanin caan pha kin zawn tu Pathian hnenah angnak thu rel tu tio nak kin thupui Pathian min thangphat tu seh. Palinak panganak ah caknak kin pe. Na suak in tu nia tun caan na nunnak sik le tu le. Na suak in pa tu nia tun caan ei kin nunnak sik le sik. Kin ur caan hnak ta in kin cak caan tam si. Pathian in ngiau in kai khai kum khat sung tum kum sung ah i ur lo niu in kum liam tu ti na pui mi zan lam in cak i ur liau maw? Ina pui le a rau i ur lo. Sizung thleng kul tian i ur cuang lo. Zeitluk Pathian in ning i hiau i, a caan pha i co, caknak i co maw? Cemang te angnak thu rel tu lo lek ding. Na nunnak ten khai sik tu le, ning nunnak ten khai rawt le tu le, na ur fang in na caan bo hnak te maw hai, i mun bum ah, ka din khualon bum ah co, caan bo kul. Cemi caan bo fang zei kul i, Kia, paisa dangdang te maw, tampui na bo tu si hak maw? I le cemi te kul lo niu in Pathian in mer thil, vak thil hnak caan pha, cak hnak te na pe. Amah lawng te he tengah, Mizoram hrangah tu cak cio kin tam na pui le, kum tluan ur lo te ca zong tu phun dang maw? A ngor te zong tu zeizing panga sin cemi te ca tu phun dang Pathian remruatnak um tu kin tu ning man lo. I le, a zaran pui in si fang mi cak in caan pe. Cuma he kin caknak caan te, Pathian in pe hnak hi ti ling in, a hnenah angnak thu rel le tu he thupui ngai. Cuma ni caknak tu nia tian caan pha a kin pe tu, Pathian i ti ling in a hming thangphat hnak tu seh. Cuma tu nia tun caan he te pawl he thupui ngai. Cuma nin Sam lai ngan tu zei ti, ka par i ṭhatnak ruah Bawipa cu ziang so ka pek ve ding. Bawipa i vum ah phazem an zei pe ve nga? Na vum ah Bawipa phaze, i vum ah Bawipa phaze zei pe nga si? Ruat kul si. Cemanin lung ang thil lo, ang thil lo kinum te hnak tu zeihmanh ti fangin, lungkim thiam lo ma. Na inn hnak bo lungkim lo le na ang thil tu la. Ma, minung te hnak he zeihmanh kin ang lo i, ang lo hnak tu kin thil, kin inn hnak bo kin lungkim khim men lo ma. Phun hra ong ang lo zeihmanh i, kum thu chau ba ta ong lo ma te. Ina pui cia phun hra ong lo tam ngai um din lut lut cu lai tu zei tuk ang pu li. Kin hnak milian te kin sik fong tu ai kei zei i san tlai lo zei he bang ra niu le. Na pui kin ma hnak in fara tam ngai mu fang in ai ka he za lo ri Pathian hmui fu co ti ding thil. Kin i hnak bo lungkim ben tuk thupui ngai. Na lungkim lo ma zei bo thil cung pa si. Cemanin thusimtu maw? In Ecclesiastes in zei ti, milai hrang i a ṭha bik cu an nun sung i lungawi le nunnuam i an um thei hi a si. An inn, an ei, an hnaṭuannak ah lungkimnak a nei hi Pathian laksawng a si ti Pathian min thangṭhat um siseh. Amen. Na inn, na ding ben hnak, na ei ben hnak, cen, na per hnak uh ah lungkim i le si, ca he Pathian laksawng i. Maw? Kin i hnak niu vum ah, mi na hnakin milian te sik ma, nangmah bang kim lo tu tampui sik tu na ang tu i, na hnak milian te lo lek sik le si na ang tu lo i, na pui le na hnak milian te sik in cia bang thil hnak tu in zuam tu tu thapi duhnak a pha. In na pui le na hnakin milian te sik in amah te bang thil lo ruat in thazor duh hnak i cawng lo. Cemanin kin ma hnakin mi fim tam ngai, kin mi hnak mi thiam tam ngai. I na pui le cate bang nan khai, kin i hnak vum ah ang tu. Cemanin zeizongza vum ah lungkhimnak nei le sing khaw. Pathian hnen ang thil. Lungkhim lo khai zei khai zing thil cuang lo. Maw, na lungkhim lo man na bawa fiang le tu cuang lo. Cun lungkhim phot tu maw? Kin i hnak bo lungkhim phot le si khaw. Cami he kin ca thupui ngai. Cemanin Bawipa remruat i ti he ding a sing khaw. Zeizongza kin i hnak ma ang niu in lungkhim ngai cohlang thil tu he thupui ngai. Cen siang lo hnak thinlung le sir hnak thawn pe tu lo. Mi tuah rel zo bang pai Korin kuat hnih pakua pasarih ah, zozo kha thinlung ṭhenṭhen hnu ah pe seh, sir awknak thawn pe hlah seh. Cemanin innak i lo le lungawinak thinlung tel lo hnak pek hnak he zei khai phan nem lo i ti he ling a sing. Zeihmanh ti fangin Korin kuat hnihnak 13 sung ki si maw, itnak vum ah, itnak tel lo, pe hnak te, bawn hnak te, ap tun hnak te, muah muah, thu lo lak men mai. Maw itnak in Pathian hnen pe le tu thupui ber. Cemanin Pathian hnen ah itnak thawn in sir hnak nei lo, siang hnak thawn pe tu hnak he thupui ngai. Pathian itnak in co hnuah tu pe siang lo tu hnak zei khai um lo. Mi hrekkhat te siang ngai in pe. Mahte min siang ngai bawm le. Mi um ah siang ve lo. Mahte bawm ai sung siang ve le. Cun Pathian hnen ah siang ngai pe tu, Pathian siang ngai pe le sa Pathian ṭawn lang i ti he ling thiam kin kul ngai. Cemanin, kin co tu hnak he Pathian hnen siang ngai pe tu te he nota lam ah Pathian hmui fu. Ai sung khai kham thil lo ah co le hi, cemanin Paul in siannak thinlung nan nei ahcun nan pekmi Pathian a co ding. Pathian in nan neih lomi a lo dil lo. Siangnak thinlung neitu a thupui ngai. Pathian in siangnak thinlung thawn pe hnak he co tu i Pathian in nei lo hnak na ngen lo i. Tun nia tun caan ah Pathian in pe hnak thawn pe, paring in rel hnak te hmuahhmuah nan nei lo hnak hmuah Pathian na pe pa maw? Na nei hnak hmuah pe tu na ti bang. Cemanin na nei lo hnak hmuah Pathian na ngen lo i tin Paul in fiang ngai in Rom 8:12 sung in cemanin Pathian hnen pe bang siangnak thawn le siang lo cing in pe tu hnak i lo. Siangnak thinlung nei hnak thawn pe tu. Cazah pe ang pe tu lo in ti hnak in cazah pe ang pe tu lo tin pe ca sir le hnak hna in pe lo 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 pang. Maw? Ai cazah pe ta, ai tu nian cazah pe tu lo hnak tete. Pe ngah pang lio. Maw? Mi hrekkhat um thei. Innsang song en tiang kin feh fangin, ya, thuṭhimnak a hlu tiang kha na feh cia. Hrekkhat kin ti le, sia tu nia kin ning kawi cia. Cazah pe ngah sual lio he, leiba he zala nei nak khaw. Maw? Pe tu lo hnak zah pe ngah sual lio ti um thei. Pe ngah sual lo i si ti le. Maw, e ngah sual lo maw ti. Na petu na thinlung Pathian na ka vut ma. A dang na, cun na leiba le a dang dang tu Pathian phun dang na bawm tu papa. Amen. Amen. Pathian in kin bawl ṭiau. Cumanin, na i ma na pe lo, siang man pe maw, kin naupang lai ah. Tum thel thang ci zo ah. Kawk bawm ke hmuak khil dah lo, min kha len nak ah. Neih ruangah pek a si lo, sian ruangah pek a si sawn. Neih man a pe lo, siang man pe. Na neihnak ta in na siangnak pe Pathian in dai sawn. Cun Pathian an pe tu hnak he, na neihnak vek sen kin pe hmang zeitluk ang hnak um i. Minung si dan tu nei hmuahhmuah paisa Pathian in pe tu siau mi tuah tiang in maw, ṭhen hra ṭhen khat pe tu ring har ngai lakah ṭhen hra ṭhen hra ro ri pe tu tu cang thil ni maw? I lo le, kin neihnak hmuahhmuah pe siau tu cang thil ni maw? Minung nunnak ah tuat tu tho har ngai maw? Ai su nunnak hai tu nia tun caan ah leivum nunnak za ah 99 lo, za ah za ru pe siang tu lo si tu nia tu caan ah tu. Hemi a tu. Ina pui le Lai Thianghlim sung tu neihnak vek sen pe siau tu um tak thu mui sing. Cami pe siau he thil bai lo, ina pui le Pathian hmuh dah hnak ah tu cun he neihnak maw pe hmang tu. Kini minung hmun ah tu zei kon ti nei ne a sing. Ina pui Pathian hmuh dan ah tu cati lo. Kin nei lo khai kin neihnak hmuahhmuah Pathian in kin pe pah the. Isaiah 51 ah zei ti, Bawipa in rau, ti halmi hmuahhmuah rau, hinah tidai um rau, paisa a nei lomi pawl, rawl ra lei uhla ei uh. I ngai uhla ka simmi vekin tuah uh, rawl lak i a ṭha bikmi nan ei ding, nan nun a nuam ding. Kawitu i a ti halmi te kawitu i hete nga i ti um i, hete nga paisa nei lo te rong ei tu mi ti. Maw? Pathian tu zeizongza ah kin hrangah cawm siangtu, van ei, va niu te ring cawmtu maw? A zong va niu te ring amin ei su kai thi awk lo in ti. Cemanin, Mathai sung ah khai ti he, kawlva pakhat tun he, maw, ring amin tlawk awk lo i ti. Cemanin, neihnak vek sen pe fangin, angnak um i, ti hnak he Bible sung ah zei hmu sing. Siangpahrang khatnak 17:8 in 16 siar fangin nuhmei nu pakhat a in hnak thu hmu sing. Nuhmei nu pakhat na nunnak ah Pathian in Elijah he Sidon khua hiang ai Zarephath ti hnak khua feh ruai ca nuhmei nu in na cawmtu i tin Pathian in ti hi. Ca fangin nuhmei nu he a zei nei i a bel sung ah sangphut Voikhat ca maw? A nu fa ca le cun palang sung ah sitip olive, sitip tlawm, tlawm niu lek nei hang. Cemi tlawm niu lek nei le hemi neih sun niu hmuahhmuah he Elijah pe tu ti fangin bai lo i maw? A dang zei khai nei lo, a ram pui a pam in hong tu. Ina pui le he nuhmei nu in zei ti a neihnak sangphut tlawm niu le palang sung ei siti, olive siti tlawm niu hmangin a nu faza ei tu hnak he cemi ca tu in he puithiam pa hnen Elijah hnen pe fangin zei cang i kum 3 le thla 6 sung ruah si loin pam a tlung tektek fang, kam a tlung ngaingai fang zei cang i Pathian in cawm ṭio. He a palang sung ei siti khai bo ni a um lo. Hi lo i, cun a sang bel sung ei sangphut khai zei kong khai bo ni a um lo. Kum 3 le 6 sung rori Pathian cawm ti Lai Thianghlim sung a hmu si. Hi lo i, thudon thui lo kho siar nei tui le hin ma ning zo ong sa na. Ca lo khai a dak khai um lo maw? Tampui um. Ca man ca he kum 3 le thla 6 sung rori Elijah tu seh, ca nuhmei nu te nu le fa, nu faza khai tu seh, a cawmtu tu ei sui. A neih hmuahhmuah Pathian mi a pe fangin Pathian in cawm le in ti he hmu sing. Pathian min thangphatnak tu seh. Cemanin he he kin nunnak in si fangin Pathian hnenah neihnak za vek sen pe fangin nuhmei nu khai ang le i maw? Khian hmasa ber nia fang nge nia fang pe lo um se lai. A ni khat ni wai a ka thi ve tu maw na hang e. Ai tu um tu lo hang pui. Ina pui le cemi pe manin kum 3 le 6 sung Pathian cawm i ti hmu sing. Cawm pa in thukham thar sung sik fang khai maw, thukham lo dang na thong. Thukham thar sung a pakhat niu rel a sing kho. Sanglawm panga le nga pahnih petu Jesuh nen pe fang khai zei cang i. Cemi naupang niu ai ken hnak manin mi 5000 maw? Mi 5000 rong ai. Naupang pakhat nih rong kham ca nih mawn te he a nei hmuahhmuah Jesuh nen pe fangin zei cang i. Mi he maw rungei hnak tu he mi pakhat sa naupang kham sa ni le. Cami pe na pui le zei cang i. Bawm 12. Bawm 12 lo hi a va lung lai maw? Pathian hnenah pehnak a siangtu te nunnak ah Pathian in mualpho siang awng lo i ti he Lai Thianghlim sungah a sim. Camanin kin nunnak kin si fangin Pathian hnenah anghnak thu rel thawn in pe tul ngainak he kin nunnak sung hmu thil sing. Cen Pathian cohlangnak le cohlang lonak pehnak tehnak um lai. Kin pehnak vek sen Pathian cohlang aw. Pathian pehnak te thin kin vek sen cohlang le cohlang lo tehnak he kin thinlung put dan, kin thinlung kon tin dai sing tehnak maw um i. Caman Pathian he le kin pehnak te maw maw he Pathian cohlangnak Pathian in sang awm ti he kin sik fangin Sempannak 3:7 kin siar fangin Khain le Abel te unau pahnih ei pehnak thu mu si. Khain le Abel te unau in pe fangin he mi tluan thu ah Pathian in Khain Abel in pehnak he cohlang cia, Khain ei pehnak he cohlang lo i pehnak he mu si. I le ba zeima ni mi hrekkhat te rel de hnak maw, evangelist hrekkhat te rel de hnak zei ti fang. Abel i pehnak tu maw, ramsa i thisen pe mani ti, thisen tel mani. Khain pehnak tu lo sung ei theirah pe man men ma thisen tel lo manin Pathian in cohlang lo i tin rel zawng i. I le ko Bible sungah sik nga sing. Sempannak 4:3-7 sik fangin Bible pon kamah he tin um i. Khain cun a lo sung i a suakmi rawl pawl kha Bawipa a pek. Italic i ti hnak maw? A lo sung i a suakmi rawl pawl kha ti men ma i. A lo sung i rong suak men ma pe i Khain in. In a pui le cui nu Abel khal in a tuu fate suak hmaisa bik pawl, a hmasa ber suaknak pawl a that i saṭhatnak bik Bawipa a pek ve. A sa a phahun ber pe i a um ai sik tu lei. Khain pehnak tu zei a lo sung i a suakmi rawl pawl ti men ma. A lo sung i suaknak rong ti hnak tu a nuam le fa hum tam ngai khai um thei. Maw, a phalo ber hmun khai thei, a nuam ber hmun khai thei, pakhat khat lam men ma ca pe. In a pui le Abel pehnak tu zei ti, a tuu fa sung i a pehnak ring he, a tuu fa suak hmasa ber ei ti maw. Pathian in a u ti a daihnak he maw, a hmasa ber, a hmasa ber ei. A suak hmasa ber sung ei zei ti, a sa a phahun ber pe. Pathian hnenah cemi kho maw? Pathian in daihnak a hmasa ber le a phahun ber le pe men ma daih lo. A men ma, a men ma pe daih lo. Cumane ke Pathian hemi kin sik fangin Khain pehnak he, Khain tu pe tu ti man pe ve men ma, a pha ber pehnak he sik zong lo. O Pathian pe tu ti man pe men ma. Tu nia tun caan sangtu tam ngai kin nunnak cemi nun tam. O sangtu ve ma ni pe kuling. Per bo pakhat bang pe men ma, a zei ber khai ruat lo. No mun cang pe men ma. In a pui Abel tu a thinlung sungah itnak le angnak, siangnak te nei. Itnak nei, angnak nei, siangnak nei manin zei ti, a hmasa ber le a pha ber le. Ko he teng lam sa te sing a thar ka ngai man rel tu ding long. Kawlram lamah maw, kin paisa pehnak, biakinn a pehnak te hmang tlak lo, upa te rel che kin ziknak tam ngai de. A pha lo ber, dawr a khai hmang thil lo hnak te biakinn a thleng. Muifu co tu hnak lam lam tu Pathian a cohlang tu hnak tu har ngai. Hemi point of view sik le sik maw? Pathian he kin ning hiau zeimanin, tu nia tun caan te kin cawm tlang i kin Laimi te khai. Zeiman ti kin thinlung put ah, a pha ber Pathian pe a, itnak thawn, angnak thawn, siangnak thawn pe ti um lo. Pe kuling ti pungsan men ma pe, a biakinn khawm pe cia, a lung pe lo tu bawi lo hnak ti ngai ma pe. A pha ber pe lo. A nuam ber hun pe. Mang thil nawn lo ha. Dawr a pe, na paisa ngah lo ti hnak te biakinn ah. Cati men ma tu ngah lo. Cumanin he Abel pehnak tu zei. a hmasa ber, a pha ber hmun Pathian in pe. Cemanin Abel pe hnak Pathian cohlang, ce Khain pe hnak cohlang sak lo i ti he lingsin. Cefang Khain thinraw i ti he Bible an vui sin. A thinraw fang Pathian zei ti Khain hnenah, ziangah so na thin a heng? Ziangah so na mithmai a siat? A ṭhami tuah cila cohlan na si ko ding maw khe? Pathian zei ti? A pha hnak pawl tu lei na cohlang tu bang hi. Sathi na pe lo man ti lo kho maw? Saṭil na pe lo man ti lo kho. A pha bawn si le na cohlang tuang si, cohlang tuang. Sikhalsehla a ṭha lomi na tuah ruangah sualnak in nangmah neh dingah sahrang bangin sangka in a lo bawh, uk a lo tum, asinain na neh hrimhrim a ṭul ding tin ti lam sawn a ti le maw? Ti nawnnak zeiman Pathian in Khain in cohlang lo ti fang a pha a bawn lo. Tun nia tun caan ah Pathian cohlang lo hnak zeiman kin cohlang lo i kin bawn hnak pha lo, lungput pha lo. Siatsuah tu seh. A hmai ah tu pha ngai bang bawn cia. He pa koi lo kiang sia. Zei tiang a sing. Nok caw dan i thu pawl lo le ka nakin fel. Maw, thinlung tluang ngai in thil pha bawn tu he tu pui ngai. Cemanin Pathian ei thisen tel lo man ti lo i a pe dan thinlung put dan khe Pathian rel nuamnak hi. Kin thinlung put, zeibang thinlung put in pe si. Ceman petu ti manin pe ve men ma lo a, dan khimnak pe men ma lo a, Pathian a thinlung tak a petu he tu pui ngai. Ceman petu ti man pe men ma tiang dan khimnak pe men ma Pathian in pa dei lo i ti he la roi i ceman mi tuah rel zo hang Korin 2 sungah siar dek lo man siar ngot lo hang maw? Sirawnak thawn pe hna seh, thinlung ṭhen cang hnu ah pe seh, lungawi ai pawng ten pe seh, maw? Cemanin kin nunnak si fang Pathian cohlang tu in he a pha ber hmun, a hmasa ber hmun. Tun ṭhenkhat ṭhenkhat kin pe fang khai, hlabo dawn fang pe, pe tu hna. Lakha na suak sawng hmasa ber ah paisa hmang hnu ah fang pe tu hna lo. Na lakha na ngah sawng maw, na suak sawng ah a hmasa ber na ngah hnak he ṭhenkhat ṭhenkhat pe tu lio. Maw? Ṭhenkhat ṭhenkhat na pe ber na khai ṭhenkhat ṭhenkhat pe tu lio. Cu Pathian he dah tu lio. Cia hnuah he na nunnak san tu le na phun dam tengteng Pathian in puifu kin pe i. Ceman kin pe hnak vek sen tam le ma ṭawng um ah Jesuh Khrih in rel hnak thu sik le a sim kho. Luka 21:1 in 4 sawng kin sik fangin mi tuah tu Pathian cohlang le cohlang lo thu maw? Tun tu a tam petu maw tlawm petu ti hnak ah. Luka 21:1 in 4 sawng kin sik fangin biakinn sawng tangka kuang sawngah mi tampui in paisa thun ṭen thun ṭen. Paisa thun ṭen thun ṭen le million te tu, million i tu tu se le cu a lu kong sawng thun fang tun san na mang a paisa lai hna le ve lo lai te san tu khe GPR le maw? Chung chung pau cia thlo cia. Mi ten ngai cia, oh, he pa tu paisa a rei ngai pau le kho, milian dan maw, he pa milian dan, he te in sungsa milian dan, tiah mi upat ro. Cemi lak sungah farah ngai numei nu khai tel ve. Numei nu pe hnak tu zei pe, zei zah pe. Lai Thianghlim sawng kin ling bang pan pia hnih niu lek pe maw? Pia tampui pe tu khai nei hlah. A nei hnak niu pia hnih niu. Inn ah khai nei cuang hlah hang. Inn ah sik si lai khai pia dang khai nei cuang lo hang. Amah tu thinlung ngai vek sen a nei hnak muahmuah Pathian nen pe. Pia hnih niu a pe fangin mi tu rei ro zir pau lak ah ni tu. Chiu, ben jo hang maw? Pau khat ṭhia, pau men ma, ṭing ṭing, pau nih ṭhia. Inn a pui le milian te tu, ci zala pe na pui inn a tam ngai nei lai. Na pui le numei nu tu, a pe hnak cem maw, maw hang. Na pui zei sung ah ti, Jesuh in ti bang. He numei nu tu a neih sun, a neih sun niu, a neih hnak vek sen pe ti. Zeizah pe i ti hnak i lo maw? A thupi sawn a tam le vut tlawm i lo. A neih hnak 100 ah ziang zeizah pe i ti hnak, zatek zeizah pe i. Maw? Numei nu ei pe hnak tu zatek za ah zatek za pe. Taya ma taya ya khai nung pe le. Inn a pui le milian te tu taya ma tit ya khai nung khai thei. Ni ya khai nung khai thei. Cemanin tun numei nu ei pe hnak in si fangin Khemi kin sik le fangah Luka 2 sungah 21 sung kin sik fangin zei ti? Hemi pehnak lakah he nuhmei nu pehnak he tam ber i ti Bawi Jesuh. Caman tun nia tun caan ah Pathian hnen kin pe fang siannak thinlung thawn petu ti hnak tun le tun rel i sing. Zeizong ah Pathian he i man Pathian hnen pe lehtu hnak thupui i, siang ngai in petu hnak thupui i, Pathian mai thinlung khan can hnak nei hmang petu hnak thupui, kin thinlung, kin ṭhen hra ṭhen khat kin pe fang sumsaw, kin tikcu caan, kin zeizongza pe hnak dangdang thawn he pe ṭentu he a thupui ngai i, caman in tun nia tun caan ah kin nunnak kin sik fangin Pathian ai ṭhen hra ṭhen khat amah ai i kin petu hnak, peknak nunnak kin sik fangin thinlung siang ngai petu, kin pe hnak aw Pathian zeitluk cohlang i ti he lingthiamtu. Caman in na pe fangin kin paisa dip song ei si ka sia a tlawm ber ber petu i thu lo in zuam nga si. A tam ber a pha ber petu in zuam nga si. Pathian hmuifu tampui tong hnak i, Pathian hmuifu tam amam na co le kho, na sum na saw lam ah khai tu se, a cik ber a tlawm ber tu pe le si ko, na co le hnak tu cik khai tu cazak tu pa. Maw? Zeiman ti fangin Isaac Newton ti. Isaac Newton second law ti hnak. ဒုတိယနိယာမ သက်ရောက်မှုတိုင်းတွင် ရင်းနှီးညီမျှ၍ လာရောက်ဖြစ်ခြင်း ဆန့်ကျင်သော တန်ပြန်သက်ရောက်မှုတစ်ခုစီရှိတယ်။ Na seh hnak bangin na hnen a let leh hnak he na seh hnak bang pa thleng leh. Tlawm niu seh le si tlawm niu na thleng. Tampui seh le si tampui thleng ve ai. Caman in kin nunnak ah Pathian hnen pe hnak te hnak, Christian nun a he hnak pe hnak te hnak har ber, sang ber pakhat i. Caman hemi he a har ngai le mi zaran in kin ve ben lo hnak, piangthar ngai nun te khai, zeitluk piangthar te khai hemi nun ah harnak awk ṭen. Caman tun caan ah kin nunnak ah Pathian in siang ngai kin pe zo. Nang le kei caah a nunnak rori kin pe zo. Tun caan ah he tluk siang hnak thawn kin petu Pathian hnenah lungkhim ngai in ang hnak thawn thinlung khan cat hnak nei in siang hnak thinlung thawn it hnak thawn pe leh lo nga si maw? Kin vek sen maw Pathian hmin a thar hmuifu kin petu seh. Amen.